Blasen trop trop, blasen trop trop, trop trop rigolo. Blasen trop trop, blasen trop trop, trop trop rigolo. Blasen trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Papa, vite, papa, vite! Je veux jouer avec mon nouveau jeu! Va chercher le tuyau, Trotro. J'y vais! Tu peux ouvrir le robinet, Trotro. Monsieur le rouge, vite, à la pêche. Oh, raté. Oh, encore raté. Tu n'es pas gentil, le rouge. Je vais essayer le vert. Oh, papa, papa. Qu'est-ce qui ne va pas, trop? Les poissons, ils ne veulent pas se laisser attraper. Essaie d'être un peu patient, trop. Et tu vas y arriver. Voilà. Oh. Comme ça. Ouais, un poisson. Oh, un deuxième. Et tout seul, celui-là. Oh, trop. Je peux jouer avec toi. Je suis très fort à ce jeu. Fais voir. Et voilà. Don, c'est ma canne. Hé hey. Je suis bête, moi aussi j'en ai un de jeu de pêche. Je vais le chercher. On fait un concours. D'accord, c'est moi qui vais gagner. Prêt? Partez! Un poisson! Un canard! Un poisson! Un canard! Oh! Vous faites un concours de pêche? Moi aussi, je veux jouer à la pêche avec vous. Attention! Ah! Lily, tu m'as fait rater mon canard! Et le poisson rouge! Ce n'est pas juste! Hey, Lily! Un seul jouet à la fois, sinon c'est trop facile avec ton épuisette! D'accord! Bon, on remet tout à l'eau et on recommence le concours tous ensemble! D'accord! D'accord! Trop, Lily, Boubou, venez goûter. Oh. Il y en a du monde dans la piscine. Ce sont mes poissons. Ils ont invité plein de copains à goûter. Qu'est-ce que tu fais, trop? La maîtresse nous a donné un petit sachet de graines pour les faire pousser. Il te faut un pot et de la terre. Bonne idée, papa. Je vais aller en chercher dans le jardin. Pour faire pousser une fleur, il faut un petit pot. De la terre, mais pas trop. Mettre les graines dans le pot, bien comme il faut. Les recouvrir pour qu'elles aient bien chaud. Et bien arroser avec de l'eau. Ah, c'est lourd! Qui veut de l'eau, de la bonne eau? Voilà, les petites graines vont pousser maintenant. Allez, poussez, petites graines, je vous regarde. Ne soyez pas timides, voyons. Je vous attends, petites graines.
Dépêchez-vous! Papa, je viens de planter 3 petites graines, mais rien ne se passe. Elles ne poussent pas. C'est normal, Trotro. Ah bon? Pourquoi? Je vais t'expliquer. Attends. Tu sais qui est sur la photo, Trotro? Un copain à moi? Non, Trotro. C'est moi quand j'étais petit. Quand tu étais petit? Je n'ai pas toujours été grand comme aujourd'hui, tu sais. Ah bon? Eh non, il faut du temps pour grandir. Comme les petites graines que tu as plantées aujourd'hui. Un peu de patience, Trotro. Je crois que je comprends. À bientôt, petites graines. Il faut du temps pour devenir grand. Tu me réveilles, l'oiseau. Tu es méchant. Maman, maman, maman. Bonjour, mon Trotro. Oh. Tu as bien dormi? Où est maman? Maman est partie travailler. Habille-toi et viens prendre ton petit déjeuner, Trotro. Nounours, où es-tu? Papa, papa, j'ai perdu Nounours. Cherche sous ta couette. Pourquoi tu t'es caché, méchant? Voilà, tu es puni. Méchante chaussette. Tu le fais comme maman, le chocolat? Ne t'inquiète pas, maman m'a montré comment le faire. Bois mon Trotro. Aïe! Mon bol est trop chaud! Souffle, ça va refroidir. Non, je vais jouer un peu en attendant. Mais ma tour! Papa! Papa! Elle s'est écroulée! Viens mon Trotro. Tu sais pourquoi ta tour s'est écroulée? Parce que c'est une tour faite par un Trotro qui n'a pas assez dormi. Petit oiseau. Les coquines des chaussettes, elles ne sont pas pareilles. Ouh, t'es cachée où, la petite chaussette? Je t'ai trouvée. Coucou, mon papounet. Je vais boire mon chocolat. Il est bon, le chocolat de mon papounet, même quand il est froid. Alors, mon Trotro, ça y est, tu n'es plus grognon? Non. Et tu vas bientôt voir une belle tour faite par un Trotro qui a bien dormi. Boing, boing. J'aime bien jouer au ballon, c'est rigolo. Et en plus, je suis très fort au ballon. Qu'est-ce que tu veux, Trotro? Tu joues au ballon avec moi? J'ai encore plein de choses à faire. Non, Trotro, pas maintenant. Oh, dommage. Eh bien, pourquoi ne pas demander à papa? Ah! Oh! But! Joli tir, Trotro.
Merci, papa. Dis, tu joues au foot avec moi? Pas maintenant, Trot-Trot. Tu vois bien que je suis occupé. Oh, toi aussi. Alors, je peux t'aider? Mais oui. Très bonne idée, Trot-Trot. Tu pourrais mettre les feuilles dans la brouette? Oh. Bon. Et si tu faisais du vélo en attendant que je finisse de jardiner? Un, deux, trois, quatre, cinq, sept, 20. Bonjour, Lily. Tu joues avec moi? 9, 12. Hein? Non, pas maintenant, parce que là, je compte jusqu'à 100, tu vois. 12, 8, 22, 13. Jusqu'à 100? Mais c'est long! Pas maintenant, je te dis. 18, 17, 14, 13, 23, 48. Pas maintenant, 79, pas maintenant. 18. Mais moi, c'est maintenant que j'ai envie de jouer. Au moins, toi, tu as toujours le temps pour moi, Nounours. En Afrique, il était une fois une girafe et un zèbre. Ils adoraient jouer au ballon. Mais ce jour-là, le ballon tomba juste à côté d'un lapin caché dans l'herbe. Ha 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 ha! Oh! Ha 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 ha! Trop, trop? Hein? Quoi? Eh bien, j'ai fini de compter, tu viens jouer? Pas maintenant. Tu vois bien que je suis occupée. Oh! Alors, le lapin donna un grand coup de pied dans le ballon. Trot-trot? Trot-trot! Oh! Et si on faisait une partie de ballon tous ensemble? Oui. Vous voyez bien que je suis déjà occupée. Pas maintenant. J'ai perdu Nounours. Mais où est-il? Ah! Dans ce buisson, peut-être. Nounours, tu es là? Où te caches-tu? Mais où peut bien être Nounours? Maman, j'ai perdu Nounours. Il a disparu. Tu as bien cherché dans toute la maison? Oui, partout. Cherche un endroit auquel tu n'as pas encore pensé, Trot-trot. Bonne idée! Peut-être que Nounours se cache sous le fauteuil de papa pour me faire une farce. Nounours n'est pas là. Peut-être que Nounours prend son bain. Nounours n'est pas là non plus. Peut-être que Nounours a faim. Qu'est-ce que tu cherches là-dedans, Trot-trot? Eh bien, je cherche Nounours. Mais il ne peut pas être là, voyons. Ferme tout de suite la porte. Mais où alors? Nounours est perdu. Pour toujours. Nounours est forcément quelque part, il suffit de réfléchir. Bois ton lait, Trot-trot, cela te fera du bien. Oh. Quel jour on est aujourd'hui, maman? Dimanche, Trot-trot, pourquoi? Ah! Je l'ai trouvé! Ouais! Youpi! Ouais! Ouais! J'ai trouvé Nounours! Youpi! Bravo, Trot-trot! Où était-il caché? Nounours était dans ton lit, voyons, maman. Tu sais bien que le dimanche, Nounours aime bien faire la grasse matinée dans le lit de papa et maman. Mais oui, bien sûr. Mon petit Nounours, je t'ai retrouvé.
Vroom, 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 vroom. Allez, nounours, maintenant, on fait un tour de voiture. Vroom, vroom. Oups. Vroom. Dis-moi, Trotro, tu pourrais peut-être penser à ranger tes affaires. Ah, mais c'est que je ne peux pas ranger. Ah bon? Et pourquoi? Parce que je suis trop petit. Je suis un bébé. Vraiment, moi je te trouve bien grand pour un bébé. Pour être un vrai bébé... Non, je dois trouver... Ah, un biberon de bébé. Ah, une tétine de bébé. Un doudou de bébé. Pour être un vrai bébé, il me manque encore une chose. Et c'est une poussette de bébé. Oh. Le problème avec les poussettes, c'est qu'on n'a pas le droit de les faire entrer au cinéma. Au cinéma? Oh, mais tu as raison, quel dommage! Quand je pense qu'on voulait aller voir ce film de cow-boy tous ensemble. Un film de cow-boy? Ce n'est pas très grave. À la place, on ira au bac à sable. Oui, oui, le bac à sable, c'est mieux pour les bébés. Oh. Eh bien, mais qu'est-ce que tu fais, Trotro? Tu ne vois pas comme j'ai grandi? Regarde, tu as vu? Je suis un grand. Je ne suis plus un bébé. Je suis Trotro, le plus grand cow-boy de l'Ouest. C'est le téléphone de maman qui sonne. Maman ne veut pas que je joue avec son nouveau portable. Tiens, Trotro, c'est pour toi. Pour moi? Merci, maman. Tu fais bien attention, Trotro. Ce n'est pas un jouet. Oui, maman. Allô? Trotro, c'est Lily. Est-ce que tu m'entends? Allô? Oui, Lily, je t'entends. Où es-tu? Devine. Je suis dans un jardin avec un grand pommier. J'ai trouvé. Tu es dans mon jardin et tu téléphones avec le portable de ta maman. Attends-moi, Lily. Trotro, tu me rapportes vite le portable? Oui, maman. Juste le temps de trouver Lily. Maintenant, je suis près du pommier. Allô, Lily? Est-ce que tu m'entends? Oui, Trotro, je t'entends. Je sais où tu es. Lily s'est cachée derrière le pommier. Lily? Lily? Mais enfin, Lily, où es-tu? Devine. Ici, ça sent très bon. Ah, moi je sais, tu es dans la cuisine. Mais non, je cueille des fleurs. Des fleurs? Ah, maintenant je sais où tu es. Oh? Oh? Ah non, Lily, c'est pas juste. Maintenant, je ne bouge plus. Allô, Trotro, est-ce que tu m'entends? Non, je ne t'entends plus. Allez, Trotro, lève-toi. Va voir au bac à sable, il y a une belle surprise. Une surprise? Au bac à sable? Oui, Trotro, il y a une fleur pour toi et une fleur pour Nounours. Nounours? Où est Nounours? J'ai perdu Nounours. Mais non, regarde donc au pied du pommier.
Ah oui, tu as raison, c'est là que je l'ai laissé. Oui, le pauvre. Mais comment Lily sait-elle où se trouve Nounours? Parce que je suis ici. Oh. Et Nounours aussi. Tu m'as bien eu. Allô? Trotro? Oui, maman, je t'entends. Ça y est, tu as fini de jouer avec mon téléphone? Oui, maman, je dis au revoir à Lily et c'est fini. Allô, Lily, c'est Trotro. Oui? Au revoir et à bientôt. Au revoir. Moi, quand je serai grand, je construirai des maisons. Voilà, la maison est finie. Badaboum. Et moi, quand je serai grande, je serai championne de patinage. Et moi, je serai un grand footballeur. Trotro, on ne joue pas au ballon dans la maison. Oui, maman. Allez jouer dehors, il y a Nana qui vous attend. Viens, Lily. Vroom, vroom, vroom. Nana, on joue à quand on sera grand? On est... Vroom, des aviateurs. Tu viens jouer? Allons-y. Vroom, vroom, vroom. Les aviateurs se préparent. Ils vont sauter en parachute. Et hop, je saute. Je saute aussi. Zoom! Hop! Je vole. On dirait que je serai explorateur. Je traverse un pont très dangereux. Attention, il y a des crocodiles en dessous. T'es sauvé à temps. Merci, Trotro. Les explorateurs continuent dans la jungle. Attention, un lion. On est poursuivi par un lion. On serait des petits ogres et qu'on irait tout manger. Grrr, grrr.